Nyob zoo txog ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsoom saib thiab tsoom mloog nyob rau saum huab cua los nyob rau YouTube no. Zoo siab thiab nim no zoo sij hawm kuv muab lub caij nyoog los yog lub sij hawm no rov qab los ntsib kuv tsoom phooj tsoom ywg rau saum huab saum cua los mus tham ib yam sab sij huam lossis yog dab neeg na. Uas xws li lawv plaub tug kwv tij kwv npawg lawv mus tua nploos raug dab hem na. Nim no thaum ub na ces muaj lawv plaub tug kwv tij kwv npawg mas muaj ib tug hu ua nim no Nchaiv Kos. Tus hu ua Nchaiv Kos no mas nws yog ib tug neeg nrab neeg lawm, nrab neeg thaj tsam li 40 xyoo ntawd lawm. Muaj ib tug hu Nyiaj Zeb no, tus hu Nyiaj Zeb no mas nws yog ib tug hluas nyuam qhuav muaj uas ob tug me nyuam xwb. Mas yog ib tug neeg thaj tsam li uas 30 tawm xyoo ntawd xwb. Muaj ib tug mas hu ua nim no Tshuas. Tus hu ua Tshuas no mas nws kuj yog ib tug hluas ib yam li tus hu ua Nyiaj Zeb no xwb thiab. Nws kuj yog, tus hu Tshuas no muaj peb tug me nyuam lawm, yog ib phaum neeg xwb thiab. Ib tug hu Nyiaj no, tus hu Nyiaj no mas nws kuj yog tus tub hluas, tsis tau muaj poj niam. Yog li ntawd lawv plaub leeg ces lawv txawm mus yos tua nploos no na. Mus ntawm lawv lub zos ntawd mas yog lub zos uas nim no mus rau nraum qhov chaw tua nploos ntawd mas nws muaj mus ib hnub ke thiaj txog na. Mus ib hnub ke thiaj txog mas lawv nyob rau lub zos Tiaj Npleg, lub zos Tiaj Npleg mas lawv mus tua nploos rau puag nraum lub uas vaj loog zeb na. Nraum lub vaj loog zeb no mas muaj ib kab niag pob tsuas ua ib thiam nkhaus vaj nkhaus vos nkhaus vaj nkhaus vos nyob rau ntawm ib sab ntug qhov nploos ntawd ces lawv txawm muab lub qhov nploos ntawd hu ua vaj loog zeb no. Ces lawv plaub tug ntawd lawv txawm sib yaum mus tua nploos ces lawv mus ntxov ntxov na, 5 moos uas pom kev dawb vog xwb ces lawv yeej npaj hmo ntawd lawm. 5 moos uas pom kev dawb vog xwb ces lawv yeej mus lawm. Ces lawv mus txog puag tim kev tshaib plab qhov twg mas noj tshais qhov ntawd na, ces lawv mus mus ces ib hnub yog 4 moos yuav tsaus ntuj thiab lawv thiaj mam mus txog ntua rau vaj loog zeb. Ces lawv mus txog ntua ntawd lawv mus xyuas kiag lub qhov nploos vaj loog zeb ntawd kuj nyob, kab kuj du lub lug thiab. Saib cov kab ntawd mas ntxim yuav muaj nploos thaj tsam li ob khub peb khub nyob hauv thiab ntag. Lawv kuj mus muab tsuab muab fiam tsuag tsuag rau, ces muaj ib lub qub khaub tsev lawv muab nws no yaws tsuag tsuag tej nyuag qub nplooj lwj ntawd pov tseg, lawv kuj txiav nplooj coj los vov kiag rau. Lawv kuj pw kiag lub qub khaub tsev ntawd xwb mas lub caij ntawd yeej yog lub caij ntuj qhua tab sis nws kuj ze los rau thaum lub caij uas lub ntuj yuav qhib tshiab ntawd thiab. Rau ntawm lub caij uas no yog lub 4 hlis ntuj, lub 3 hlis ntuj, ze rau lub 4 hlis ntuj ntawd lawm. Yog li no kuj ntshai tsam ntuj ho los nag lawv thiaj li lam ua lub niag tsev thiab. Ces lawv pw kiag hmo ntawd na ces tsaus ntuj lawv kuj mus zov nploos. Zov nploos ces tsaus ntuj zuag paj mam li 7 moos 8 moos ntawd, nploos kuj tawm tuaj tab sis zoo li kuj hnov hlawv ntxhiab los yuav ua cas lawv kuj tsis tau tua. Nploos cia li quaj pig pug pig pug pig pug ces ib ntsis ces ntsiag lawm. Lawv kuj zov zov txog 11 moos tsaus ntuj ntawd ib tag hmo ntawd tsis pom, lawv kuj los pw. Lawv los pw ces lawv los pw ib hmos ntawd kaj ntug. Thaum yuav kaj ntug txog tes ntawd ces yawg hluas uas hu ua Nyiaj Zeb no txawm npau suav pom, npau suav ib tug hluas nkauj txawm los loo no na, los loo pem lawv qaum tsev ntawd los xauj kiag lawv tias, Ub, nej tuaj yos thiab los? Ces Nyiaj Zeb txawm hais tias, Yog kawg, tus muam, ua cas koj ho tuaj txog ntawm ko thiab? no na. Ces tus hluas nkauj ntawd txawm hais rau Nyiaj Zeb tias, Ab, twb yog kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv thiab peb tsev neeg txhom ntse, peb nyob pub nrad, peb txhom ntse nce toj tuaj, peb tuaj txog puag tom kwj ha tod, lawv rov qab taug dej nqis hav lawm, kuv tav tod los tshwm no, kuv thiaj pom nej no xwb, kuv mus no nrad. Ces txawm hais li no, txawm hais li no ces txawm tias, Nim no ua li, tus nus koj hu li cas? Ces Nyiaj Zeb txawm tias, Kuv hu ua Nyiaj Zeb no. Es koj ne? No Nyiaj Zeb txawm hais li ntawd. Koj ne tus muam, koj hu li cas? Ces tus ntxhais ntawd txawm hais rau Nyiaj Zeb tias, Kuv hu ua Nkauj Dab Zeb no. Ces Nyiaj Zeb ntsia mas zoo nkauj kawg, zoo nkauj tag kev li. Nyiaj Zeb txawm xav zoj tias, Cas tus hluas nkauj no yuav los ib leeg ntawm no ne, hav zoov nuj txeeg no, cas los ib leeg ntawm no. Ces yawg txawm xav kiag hauv yawg lub siab tias, Los yog no, xav kiag hauv lub siab tias, Yog li nws kam mas kuv nrog nws ua ke mus puag nrad mas ib ntsis kuv muab nws xa ntag. Xav kiag hauv lub siab li ntawd, xav li ntawd xav. Ces tus hluas nkauj ntawd txawm cia li ua ob peb ruam nram hav nrad ces txawm tig loo los luag luag rau Nyiaj Zeb na. Ces Nyiaj Zeb ntsia mas zoo nkauj tag kev na. Ces Nyiaj Zeb txawm hais tias, Tus muam, es koj niam thiab koj txiv lawv los mus qhov twg rau nrad? Lawv taug dej hauv los rau nrad lawm, es kuv mus qhov no nram lawv. Yog li koj kam no ces kuv kuj nrog koj mus ib pliag kuv mam los no. Ces Nyiaj Zeb txawm hais li no ces tus hluas nkauj ntawd txawm tias, Mus kuj mus, mus kuj mus xwb mas. Nyiaj Zeb txawm nug kiag tias, Koj puas tau muaj txiv? Tus ntxhais uas Nkauj Dab Zeb ntawd txawm hais tias, Kuv tsis tau muaj txiv os, tseem yog nkauj xwb xwb hos. Koj ua kuv luag mus qhov no nrad yeej tsis ua cas. Txawm hais kiag li no luag ntxhi tuaj thiab no. Ces yawg txawm sawv tsees ntag, yawg txawm xav zoj tias, Zoo nkauj tag npaum, nrog nws mus ib pliag mas rov los na. Yawg txawm sawv tsees nrog tus hluas nkauj mus no, taug ib txoj kev dub dub nqis hav raws roob raws roob raws roob rau pem nrad lawm. Txog ntua nram tw roob cas muaj ib txoj kev dub dub rau puag hauv lawm. Ces tus hluas nkauj ntawd hais kiag rau Nyiaj Zeb tias, Koj nyob ntawm ko tos kuv, koj zaum ntawm ko. Ua cas hluas nkauj txawm maub nuag rau pem qaum kev lawm, muaj ob peb tsob tsawb nyob pem. Nyiaj Zeb txawm zaum ntua ntawd, hluas nkauj ntov kiag tsob tsawb pem no vau hlo, txiav kiag yav ntsis pov tseg lawm, nqa kiag yav niag kav tsawb coj los tso plhuav ntawm kev, tig luag pom ncaj rau nrad lawm. Txawm muab yav niag kav tsawb hliav kiag ib sab nplees nplees no ces muab sab nplees ntawd tig kiag rau hauv lawm ntag. Ces nws txawm txiav kiag tau ib tug pas coj los npuj kiag rau ntawm yav niag kav tsawb, ces nws txawm zaum kiag, Yav niag kav tsawb ces tuav nkaus niag pas li yuav caij ntag na. Ces tig loo ntsia Nyiaj Zeb ces nws txawm sawv tsees rov qab mus txiav kiag tau ib tug pas npuj kiag pem toj. Ces nws txawm hais rau Nyiaj Zeb hais tias, Nyiaj Zeb, yog koj nrog kuv mus ces mus lauj, wb caij no mus, tab sis kuv txaj muag rau koj thiab, kuv caij kuv khawm tus nram no kuv tig xub ntiag rau nrad, koj caij pem kuv qub qab no, koj tig xub ntiag rov nce toj es koj khawm tus pas pem es wb mus. Ces wb caij yav kav tsawb no ces ncaj qha nkag nplho puag nram peb tsev tiag na. Txawm hais ntawd luag ntxhi rau Nyiaj Zeb na. Ces Nyiaj Zeb txawm tias, Ub, yog kuv zaum tig xub ntiag rau pem ces kuv tsis pom koj tsav, yog koj tsav mus li cas kuv tsis ntshai pob. Ub, yog koj nrog kuv mus tiag no koj zaum tig xub ntiag rau pem os. Ho koj zaum tig xub ntiag nram kuv no ces kuv tsis kam koj nrog kuv mus. Ces Nyiaj Zeb txawm xav zoj tias, Ab, nrog nws caij kav tsawb ua si no hauv kiag na, tig xub ntiag rau pem los tig na. Ces Nyiaj Zeb txawm zaum ntua yav kav tsawb tig loo xub ntiag rau pem ces cas yav kav tsawb txawm xaub hluav tam sim ces yeej cia li tsim dheev los. Tsim dheev los ces saum ntuj twb kaj kaj tsis tsawv, nas txheeb twb tshe tshe tim tej tauv hmab xyoob hmab ntxhov ntxhov ho ntxias tshau twb quaj qag txawj piv qag coj piv qag coj piv no paub saum tej ntsis ntoo siab siab lawm. Ces Nyiaj Zeb txawm sawv tsees los, muab ob yam cav taws nkawd muab coj los sib ntsaub, muab rauv ntawd tseem ncho ncho pa, muab ob yam cav taws coj sib ntsaub kiag, muab tshuab tsuag tsuag, hlob taws tsuag tsuag los tso rau Ciaj Vij Voog, tsa los zom zaws tias, Cov yawg, cov yawg, sawv lauj, kaj ntug peb yuav mus tua nas. Ces lawv txawm sawv zom zaws los tshuav ib yawg tseem pw, tab sis hnov tag lawm ces Nyiaj Zeb txawm piav rau lawv tias, Ob, cov yawg, kuv npau suav qhav tsis qhav li os. Koj npau suav tsi na? Npau suav ib tug hluas nkauj mas zoo nkauj tsis zoo nkauj li os. Kuv mas nyiam tsis nyiam li lub hauv dab ntuj, khuv xim tshaj plaws li. Txhob rawm tsim es nrog nws caij kav tsawb mus kom kawg nrad seb zoo cas kuv laib muab nws xa los yuav tsis laib, zoo nkauj tas ib sim neej mas luag ntxhi luag ntxhi luag ntxhi rau kuv xwb mas. Kuv mas xav phem xav zoo, xav phem xav zoo rau nws. Kuv piav rau nej os, kuv npau suav ces los kiag pem los qhov no no tiag. Tshwm plaws no ces txawm xauj kiag peb ces kuv pom los pem los kiag ces kuv txawm sawv tsees los zaum ntsia nws thiab no ces nws txawm hais kiag rau kuv hais tias, Ub, nej tuaj dab tsi no? Nej tuaj yos hav zoov los? Ces kuv txawm teb kiag hais tias, Yog kawg, koj mus dab tsi los na, tus muam? Nws txawm hais rau kuv hais tias, Kuv nrog kuv niam kuv txiv thiab peb tsev neeg txhom ntses taug dej nce toj ntawd tuaj, tuaj rau puag pem, lawv rov qab taug dej nqis hav los mus es kuv tav toj tod los tshwm no kuv thiaj li los pom nej no xwb. Ces nws txawm nug kiag kuv tias, Es tus nus, koj hu li cas na? Rau kuv, kuv txawm tias, Kuv hu ua Nyiaj Zeb no, no ntag lauj. Es koj ne, tus muam, koj hu cas? Ces nws txawm tias, Kuv hu Maiv Dab Zeb no. Nws txawm hais kiag li ntawd. Kuv txawm tias, Ub, kuv txawm ntsia kiag nws yam zoo nkauj tag npaum, xav kiag li no na, Ub, cas koj lub npe yuav phim koj tus kheej los los, koj zoo nkauj thiab lub npe los phim koj kawg yom. Ub, nws yuav zoo os, txhob hais ntawd rau kuv txaj muag. Txawm hais kiag li no na, kuv txawm xav zoj tias npab, yog nws lam kam mas kuv ua nws luag mus lawm puag nram nws niam thiab nws txiv puag nrad mas yog txog nram tej nrad mas yog nws kam ces kuv cia muab nws xa kiag xwb os. Kuv xav hauv lub siab kiag no thiab ntag. Ces ua cas nws cia li mus kiag rau nrad no, ob peb ruam nrad nws tig loo rov qab tuaj ntsia ntsia kuv, luag ntxhi rau kuv ntag. Ces kuv txawm hais tias, Tub muam, yog koj kam no kuv ua koj luag mus ib pliag kuv mam rov qab los, no rau nws na. Ces nws txawm hais tias, Ab leej nus, yog koj mus los tau kawg mas, nws ua cas? Kuv txawm nug kiag hais tias, Tub muam, tsis nco qab nug koj puas tau muaj txiv na? Ces nws txawm teb kiag kuv hais tias, Leej nus, kuv ua cas muaj txiv na? Kuv yog ib tug nkauj xwb xwb hos. Koj kuv luag mus qhov no nram kuv niam thiab kuv txiv lawv los yeej tsis txhaum li. Yog koj nquag kuj mus ib ntsis koj mam rov qab los. No ces kuv txawm cia li sawv tsees nrog nws mus na. Ces nws ua ntej kuv lawv qab mus kiag cas muaj ib txoj kev dub dub raws roob rau nrad lawm. Wb mus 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 txog nrad cas, txog lub qhov twg roob cas muaj txoj kev dub dub lug rau puag hauv lawm. Nws txawm hais tias, Nyiaj Zeb, koj zaum ntawm koj tos kuv. Kuv ntsia cas nws maub nug rau pem qaum kev lawm. Kuv txawm xav zoj tias nws mus dab tsi ntshe tso quav, kuv txawm zaum kiag ntawd. Cas nws cia mus ntov kiag ib tug niag tsawb pem vau hlo, muab txiav kiag lub ntsis lawm, nws muab yav kav tsawb nqa kiag los tso plhuav ntawm ke. Nws muab hliav kiag ib sab npleem, muab sab npleem tig kiag rau hauv. Nws txiav kiag lawm ib tug qw, hno kiag kav tsawb muab npuj kiag. Nws zaum ntua li yuav caij yav nws kav tsawb. Nws tig loo los ntsia kuv, nws luag luag rau kuv thiab, tib tug zoo nkauj tas kev. Ces nws txiav kiag tau ib tug qw npuj kiag rau pem toj no. Nws txawm hais rau kuv tias, Yog koj yuav nrog kuv mus ces mus lauj. Kuv caij no, kuv tig xub ntiag no, kuv tuav tus qw no ces koj caij pem no, tab sis kuv txaj muag rau koj es koj tig xub ntiag rov pem os, es koj khawm tus qw pem, no rau kuv na. Ces kuv txawm hais rau nws tias, Ub, koj kom kuv tig xub ntiag nce toj es khawm tus qw pem no, kuv tsis pom koj tsav es kuv puas tau luag caij os? Ces nws twb zaum ntua ntawd ntag no, yav kav tsawb no tias, Ub, yog koj tsis kam tig xub ntiag rau pem ces kuv txaj muag rau koj. Yog koj nrog kuv mus ces tig xub ntiag rau pem, wb caij mus xwb mas. Tsuag lawm kuv mus tam sim no. Ces nws zaum ntua yav kav tsawb txav zog txav zog. Kuv txawm xav zoj tias nrog nws caij ib teg na. Kuv zaum ntua tig loo xub ntiag rau pem khawm nkaus niag qw ces yav kav tsawb xaub hluav ces kuv cia li tsim dheev los lawm cov yawg. Zoo nkauj tsis zoo nkauj, npau suav pom hluas nkauj hauv nruab dab ntub mas sim neej no zoo nkauj tshaj plaws li. Saum yaj ceeb no yeej tsis tau pom ib tug zoo nkauj npaum li ntawd tias luag ntxhi luag ntxhi los hniav dawb paug ho kav liam tom txig nkawd, xis yus tas ib sim neej li cov yawg. Yog saum neej no li ntawd mas ntshe tsis nrog nej tua nploos li los kuv cia li caum kiag nws mus mas ntshe ciaj tuag los kuv yeej caum kiag nws mus seb nws nyob qhov twg mas ntshe ntxias kom laib xa kiag mas mam los xwb lauj. Txawm tham no cov uas phooj ywg tas, lwm hmo los thiab puas npau suav rov qab pom xwb lauj. Tus hluas nkauj ntawd mas xav ntsoov rau yus lub siab xwb cas yuav npau suav pom tus hluas nkauj zoo nkauj tag npaum. Txawm piav piav li no ces yawg Nchaiv Kos txawm tias txhob tau tham lawm, kaj ntug tam sim no pais tus na. Ces sawv daws txawm cia li nkaum phom ces sawv daws mus tua nas tua noog lawm. Ib chim lawv los nqa nas noog coj los ua noj tas, tsaus ntuj lawv pw. Hmo thib ob ntawd lawv kuj teb mus zov nploos thiab. Ces yawg uas hu ua yawg hluas hu ua Nyiaj no tua lawv ib tug nploos. Hmo thib ob ntawd ces tua lawv ib tug nploos, ces yawg hluas hu ua Nyiaj no tua lawv ib tug nploos. Ces teb rov qab los pw. Ces hmo thib ob ntawd pw pw cas yuav kaj ntug txog tes, ces Nyiaj Zeb txawm rov qab npau suav pom tus hluas nkauj qub dua. Ua cas yawg txawm npau suav nim no pom tus hluas nkauj tab sis ho tsis yog pom ntawm tsev lawm. Yawg npau suav tias yawg tau taug ib txoj kev mus cas ntsib kiag tus hluas nkauj ntawd. Yawg ntsia kiag no yog tus hluas nkauj qub, tib tug hluas nkauj zoo nkauj tag kev. Yawg txawm tias, Ua, koj mus dab tsi na? Ces nws txawm tias, Ua, kuv tuaj mus yos xwb, ib yam li koj thiab tiag. Txawm hais li no ces nim no Nyiaj Zeb txawm zam kiag kev rau pem qaum kev ces tuaj nrad tuaj, Nyiaj Zeb mus pem no mus txoj kev na. Ces nws tuaj ncaj kiag Nyiaj Zeb ces nws txawm hais kiag rau Nyiaj Zeb tias, Cas koj nim no pom kuv ib pliag yuav hais ub hais no rau kuv li? Nyiaj Zeb txawm hais tias, Ua, tau hais cas rau koj? Luag ntxhi rau Nyiaj Zeb. Nyiaj Zeb txawm tias, Kuv tau hais cas rau koj ne? Ua, koj twb tias nim no koj xav muab kuv txiag xwb no los ho. Xa las muaj niam qau xwb es nws yuav khav theeb ua luaj. Ces ceg loo tes tua nkaus Nyiaj Zeb tus qau tib rub ces Nyiaj Zeb cia li tsim, cia li ua no tsim dheev tam sim ntawd los. Tsim dheev los ces tab tom yog 4 moos thiab tsis tau kaj ntug, ho yuav kaj thiab tsis tau kaj. Nyiaj Zeb sawv tsees rov qab los rau tawm tsuag tsuag. Nyiaj Zeb rov qab piav mus caj muag ceg rau lawv tias, Cov yawg, cov yawg, sawv los, sawv los, sawv los na, kaj ntug lawm yuav mus tua nas. Tab sis mas twb tsis tau kaj no. Lawv tsa hau zom zaws, lawv tias, Hu, tsis tau kaj los. Cov yawg, kuv rov qab npau suav pom tus qub hluas nkauj nag hmo zoo nkauj tsis zoo nkauj li os, txhob dag. Yawg uas hu Nchaiv Kos no txhob dag dag tiag ho. Puas muaj tiag li ntawd mas, muaj ces kuj yuav laib tua nploos xwb. Tiag tiag, kuv npau suav, tab sis tsis yog ntawm tsev no lawm, kuv npau suav na. Kuv mus, kuv taug txoj kev mus tua noog tua nas no ua cas nws taug txoj kev nrad tuaj muaj ib txoj kev na, ces tig tuaj mus ntsib kiag yog kiag tus hluas nkauj qub. Kuv txawm hais tias, Tus muam, koj mus dab tsi na? Nws txawm hais kiag luag ntxhi rau kuv na, Kuv tsis tuaj mus yos laij ib yam koj thiab mas. Kuv tias, kuv txawm hais kiag li ntawd, kuv txawm zam kiag kev rau txoj kev, ces kuv txawm zam kiag rau sab pem, txawm tuaj kiag nrad tuaj ncaj kiag kuv na, ces txawm nres nkaus thiab no ces txawm tias, Ua Nyiaj Zeb, cas koj hais lus saib tsis taus kuv li na? Rau kuv ntag. Kuv tias, Ua, kuv tau hais cas koj na? Koj twb hais tias koj xav muab kuv xa xwb no ne. Ces kuv tias, Kuv tau hais ntawd os, hais qhov twg na? Ua ib tug txiv neej xa las muaj rab qau xwb cas khav theeb luaj no ces cev loo tes tua nkaus rab qau tam sim ntawd ces tib rub ntag ces kuv hnov mob ces kuv ua no ces kuv tsim dheev tam sim cov yawg. Tus hluas nkauj ntawd npau suav pom ob hmos no ntag lauj. Cas yuav mus zoo nkauj tas ib sim neej li, cas npau suav pom ob hmos no. Cas tsis yog saum yaj no xwb cov yawg, cas yog tsaug zog es npau suav xwb. Yog saum yaj ceeb no mas nws tseem tsis mag kuv xa tib qauv kom ua nws ntsaj mos nyoos seb mas tas tseeb li lawm. Zoo nkauj tas ib sim neej tiag tiag ho cov yawg. Nyob nyob cia lam muaj ib tug hluas nkauj tuaj tshwm plaws tej no zoo nkauj npaum li tus kuv npau suav pom ntawd ces cov yawg, txawm yog neeg nyob dab los kuv yeej muab xa kiag xwb ntag. Ces uas hu Nchaiv Kos no txawm tias txhob plhus plho moj txhob dag dag, tus txiv neej yawg txhob dag dag. Tiag ho cov yawg, kuv npau suav pom tus hluas nkauj ntawd zoo nkauj tiag tiag li ho, tas tseeb li lauj, ua cas npau suav hmo ntuj nkaus xwb. Yog nruab hnub es pom nws kiag nruab hnub es zoo nkauj npaum li ntawd luag ntxhawv ntxhi ntawd rau kuv mas, ces neeg nyob dab kuv muab nws xa kiag kom ua nws tob tsis tob mas, kom nws muaj kiag kuv ib tug me nyuam mas, yus pais yus tsev mas, niag poj dab ntawd cia li mus yug me nyuam tom tej qab zeb tod laib tib tug me nyuam Hmoob ntag. Yog Nyiaj Zeb txawm hais no, txawm piav piav li no, piav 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 tsis paub tsum li ces kaj ntug txoog lawm thiab ntag. Ntshai Kos txawm hais tias, Txhob nplob nplob lawm, pais tuaj nas tuaj noog cov yawg, pab pab pais. Ntshai Kos txawm hais tias, Ua no na, ib me ntsis na, yog leej twg xub los txog tsev no ces chaw no ces ua mov yuav ua kom ntau na, txhob khuv xim mov, zoo li nag hmo tsaus ntuj na, ua lub koob mov tsawg zog lawm. Peb ua nqaij yij xyaw ntsuag vam leeb thiab ces qab dhau ces noj mov tab tom qab qab xwb mov tag na. No ces mov tshuav ntau na, cov yawg txhob ua ntshai tas, ua kom ntau me ntsis na, muab lauj kaub loj ntawd peb plaub leeg diam ces yog twg xub los no ces ua kom puv nkaus. Peb mus los yog tus twg pom vam leeb los txiav na, txiav es tua laib nas laib noog ces los thiaj laib xyaw ua tshais. Ntshai Kos txawm hais no ces nyias pais nyias lawm. Ces Nyiaj Zeb txawm nkaus los phom ces muab lub tsuag ntawd nrad cas txais tau ib txog qub ke, ncaj qha rau pem nram kwj ha loj, ncaj qha nce rau pem roob lawm, nto plaws saum roob ces nqis lias rau puag sab nraum kwj ha loj, ncaj qha ncaj qha txog pem hauv kwj deg loj ces yuav mus txog hauv ntug kwj deg loj sab tim no ua cas muaj ib tug hau huam heev heev pem pem ntav toj, kog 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 kog, kog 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 no tsis deb pem. Yawg xauj xauj muaj ib kab niag hav xyoob hmab, xyaw hav ntoo qhab dawb lam cum tsawv fab tsawv thiab tab sis ntxim chaw laib mus. Nyiaj Zeb txawm maj mam chaws raws kab niag uas hav ntoo uas nqha tsis tsawv ntawd mus, chaws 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 mus txog pem niag hau huam ntsiag lawm. Yawg mus txog pem ces yawg txawm zaum pem, ntxim niag hau huam heev heev ntawd ntxim yog nyob thaj tsam no na, nyob puag nrad mloog ces zaum qhov no ib pliag xwb, ua cas yawg zaum ntawd ib nyuag pliag ntev loo ces yawg txawm xuav dib niag hau huam ntawd, xuav ho huam, ho huam, ob suab ntsiag lawm, tsum lawm. Cas hnov kig kuag kig kuag kig kuag kig kuag no pem nplooj qhuav nrov nrov, tuaj lawm tiag pob. Yawg rov qab xuav ho huam, ho huam tag nrho. Ntsiag zog yawg npaj loo phom rau na ua cas xaub hluav xaub hluav xaub hluav xaub hluav pem nqis hav los tiag, txaij vog txaij vog txaij vog los ze zog ze zog ntawd nres nkaus yawg cia li phoob los siab ces plig plawg plig plawg plig plawg, muab tsuag mus khaws nkaus lawv tus hau huam coj los tso plhuav ntawm xub ntiag zoo siab tag kev. Yawg txawm xav zoj hauv lub siab tias, Niag hluas nkauj uas tag kis no kuv npau suav pom niag tsis yog niag hau huam no xwb ntag. Yawg xav zoj li ntawd ces yawg muab niag hau huam saib saib tas yawg muab tso ntawd, ua cas txawm sib hnov no zuag zuag poog no pem. Yawg txawm xav zoj tias, Ub, yog dais los yog liab los yog mab na, ua cas no zuag zuag poog no hauv av, tsuag tsuag ntim phom tso. Ntim tsuag tsuag phom ntawd na, ntim tsuag tsuag laib nkaus phom los kiag ke rau ntawd ces zaum pem muaj ntsis ntxhov thiab, twb pom co co tsis deb pem thiab, muaj ntsis ntxhov thiab. Ces txawm ntsia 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 pem ntsia twb ywm thiab puas pom dab tsi, ntsia to lawm. Nyob nyuag pliag ntev loo na, ntshe yuav muaj 30 tawm nas this lawm. Cas yawg ua zaim muag ncaj ncaj ntawm yawg tav toj tod muaj ib tug ntoo tod ua cas pom txaij vog txaij vog txaij vog tod. Tiam sis mas nti ru ntoo lawm phom tshwm me me txaij vaj txaij vau xwb. Yawg maj mam lauj yawg rab phom, yawg mam ib nyuag xaub nram hav ntsia kiag tuaj rau tom tus qab ntoo no cas tsis yog tsiaj, tib tug ntxhais, tib tug me nyuam ntxhais hluas nkauj ntag, hnav lub tsho dawb, hnav daim tiab ntsuab ntsuab, ntsia zoo zoo ntag, zaum tig rau, zaum kiag ntawm tus qab ntoo, tig rau nrad lawm. Ob lub hauv caug, pom kiag ob lub hauv caug, pom kiag daim tiab ntsuab ntsuab, lub tsho dawb dawb, pom kiag lub ntsej muag, tab sis lub ntsej muag ho tsis tig tuaj tom no, tsis tig rau nrad thiab, tig rau tod lawm. Ntsia txhuam ntawm ib sab plhu mus tib tug me nyuam ntxhais zoo nkauj tag kev, hnav cev ris tsho li tus me nyuam ntxhais kawm ntawv, lub tsho dawb, daim tiab ntsuab ntsuab, tus taw tiab dawb dawb. Thaj tsam ntawm yawg rau tom tus me nyuam ntxhais ntawd ces ze xwb na, thaj tsam li 30 daj los 20 daj xwb ntag. Ces ze tod ntsia khav khav kawg, nws zaum tom qhov tus qab ntoo qhov ntawd cuab cuab tha thiab kaj kaj ces pom khav khav yog kiag neeg. Txawm xav zoj tias npab ua cas tib tug poj niam nyob tod ne. Kuv twb nyuam qhuav tua kiag phom no, muaj tsiaj dab tsi khiav lawm, tod niag neeg tiag. Ntshe muaj neeg tuaj yos es nim no lawv ib niam txiv ntshe lawv tuaj tua nas tua noog tej ntawd es ntshe niag txiv mus qhov twg niag poj niam zaum ntawd pob. Yawg txawm xav zoj li no, xav zoj li no, txawm ntsia ib nyuag pliag ntev loo cas tsis nti li thiab tsis tig los li. Ntsia kiag lub xub ntiag, ntsia tom no txhuam mus xwb thiab. Nws tig rau xub ntiag nqis hav rau nrad lawm, nraub qaum puab tus ntoo, pom kiag ob lub hauv caug, pom daim tiab khav khav, daim tiab ntsuab ntsuab, tus taw tiab dawb, hnav lub tsho dawb, cov plaub hau muab pav tib si, tab sis mas tig rau tod lawm, pom txhuam ntawm ib sab plhu mus, tib tug dawb paug ntag, pom tsis khav kom zoo nkauj thiab tsis zoo thiab. Ces yawg txawm ntev loo ces yawg txawm hu ntag, txawm hu tias, Koj yog leej twg? Cas koj nyob tom koj? Nyias Zeb txawm hu no, tsis teb. Koj yog leej twg os? Cas koj nyob tom koj na? Tsis teb thiab. Yawg hu kiag zaum thib peb, Koj yog leej twg os? Ntsia tuaj tom no na, koj yog leej twg koj nyob tom koj? Ces ua cas txawm tsis teb thiab, txawm xuav Nyias Zeb tias, txawm xuav tias, Yawg, tuaj tom no. Rau Nyias Zeb ntag, ces Nyias Zeb txawm xav zoj tias, Ub, ua cas tsis teb kuv ho xuav li nkawd ne? Ub, hav zoov nuj txeeg li no, yog neeg los yog dab no ntag. Yawg txawm xav zoj no ces nco dheev txog yawg tus npau suav ntawd lauj, npam no na. Yawg txawm xav zoj tias, Ub, tsam yog tus uas kuv npau suav mas. Yawg xav zoj li no ntag, ces yawg cia li, thaum ntawd yawg ntshai kiag ntag, yawg ntshai kiag ntag, yawg siab dhia pig pooj ntag. Ub, txawv dhau, hav zoov nuj txeeg twb tsis muaj kev, ntshe tsis khwv. Ces yawg cia li maj mam xaub hluav xaub hluav xaub hluav raws qub qab los puag nram no. Los los nram no ceev nrooj ceev nrooj txog ntua nram hav dej, nqis kiag hav dej hla hlo sab tid, txais nkaus yawg txoj kev, txoj kev uas yawg tuaj ntawd tuaj, tuaj puag pem roob tuaj. Yawg taug kiag txoj kev tas tav toj ntawd tod cas txog ntua tom ntej cas yawg ntsia txoj kev yiag yiag rau tod na cas nim no sawv tib tug ib ais tod, yog kiag tus hluas nkauj pem ntag, tig rau tod lawm thiab. Sawv tus qaum ntoo, sawv kiag ntawm txoj kev na, txoj kev los mus kiag tus qaum ntoo. Nws sawv kiag tus qaum ntoo ntag, tig nraub qaum npuab tus ntoo, tig xub ntiag nce toj, Tiam sis nws ua ntshai tsis tsawv, feej rau tod lawm thiab, tsis tig tuaj tom yawg thiab. Yawg ntsia zoj, yog kiag tus pem ntawd lauj. Npam no ces, o, yawg Nyiaj Zeb ntshai kiag ntawd, Nyiaj Zeb xav zoj hais tias, o, zaum no dab kiag lauj no ntag lauj. Npam no yawg xav kiag li no, yawg ntshai tag kev ntawd lauj. Yawg siab ces dhia pig poog dhia pig poog pig poog nyob tsis tu li ntag lauj. Zaum no Nyiaj Zeb txawm xav zoj tias, o, nyob tom kev lawm, ua cas lauj, mus nrad los tsis tau kev os, mus pem los tsis tau kev, yuav mus kiag no lawm tod los, o, ntshai dhau hwv yuav ua cas lauj. Ntawd yawg Nyiaj Zeb, yawg ces ntshai tag kev li ntag. Lub suab quaj ces ncia dhev ncia dhev ntawm caj pas ntshai tag kev li no ntag. Xav zoj tias, ab, rov qab no tom kwj ha tso es lug nce roob no los puag saud tso mam li ntxeev los nraum kwj ha tso mas nce tim roob loj lawm puag saud. Nyob qhov no txawm qw los ntshe kuv cov muaj khub nyob puag sab nraum chaw pw yuav tsis hnov na. Txawm tshuav lub nyuam hav qhuav ntawd thiab, mam li nce ntawd rau saum lub roob loj mas, txog saum caj qaum roob loj mas qw mas lawv thiaj li hnov nraum chaw pw. Qhov no mas qw los yeej tsis hnov, tua phom los yeej tsis hnov. Ces yawg txawm xav zoj no ntag ces teb rov qab rau tod, taug txoj kev rov qab rau tod. Muaj ib lub hav tsawb los lam cum rau pem, nce toj rau pem xyaw xyaw, tej nyuag ntoo qhab dawb, hav tsawb hav ntoo lam cum tsawv rau pem. Teb nce lub vos nyuam vos hav tsawb ntawd nce toj rau puag pem ntag. Tshoov tsuag tsuag tshoov tsuag tsuag tshoov tsuag tsuag mus kawg nkaus pem lub vos hav tsawb. Ua cas yawg ntsia kiag pem qhov lam lam cum pem, pem ua cas muaj ib tauv ntoo hav zoov laus pem lam lam cum tsis tsawv pem, ntsia zoj cas tib tug twm npua nyob pem. Twb hnov yawg mus nram no mus lawm, tab sis ho tsis tig ntsia tuaj nram no, tib tug tav nqav pem taub ntswg ces cas com ntag, npaj dhia lawm ntag tab sis ho tsis tau dhia. Yawg ntsia zoo zoo tib tug twm npua ntag lauj, kaum dawb paug ntag. Xav zoj tias yog phom luam mas tuag kiag ntag lauj, tab sis kuv rab phom kej xwb mas yuav tsis tuag lauj. Xav zoj li no, yawg ho xav zoj nram qhov nrad, yawg ntshai nrad thiab, tab tom ntshai nrad dhau mus thiab ces phom kej xwb los tua kiag lauj. Tua kiag tso es nim no kom phom nrov es kom siab loj lauj, tso mas tshoov tsuag tsuag kab no kom tus tsiaj ntawd khiav ces tus npua teb ntawd txawm tuag tsis tuag los tus npua teb khiav ces tshoov tsuag tsuag kab no puag saud ces nqis kiag puag nraum vos hav qhuav ces nce kiag roob loj sab tim ub ces nto plaws puag saud ces nqis los nraum chaw pw xwb ntag. Ces nqa hlo rau tus twm npua qhov tsos ntawd, phoob mus tag nrho. Yog rab niag phom ntawd los yog kav phom uas kav npoos npib, tua tshuaj phom Hmoob xwb thiab ces tib teb ncho lug cuag tauv huab pawv kiag lawm. Tib pliag zoj cov niag huab ntawd, pas tshuaj ntawd, nim no tshem tag nrho, pawv niag twm npua tsis pom lawm. Yog ntsia zoj tom ntej no, niag hluas nkauj uas nyob nram kev ntawd nyob tom ntej tod, sawv ntsug ntso pem ntawd lauj, tab sis mas tig xub ntiag nce toj lawm, tig caj tw rau yawg nram no. Yawg ntsia mus tig lub caj tw pheej lam pem, tib tug hluas nkauj ntag, hnav daim tiab ntsuab ntsuab, tus taw tiab dawb paug, hnav lub tsho dawb, plaub hau ces muab pav kiag, muab qaws pav kiag ua ib tug, tig kiag nce toj lawm. Yog kiag tus nram kev ntag lauj. Mas no ces yawg ntshai tag kev li ntawd lauj. Ces yawg cia li xav zoj hais tias xaub hluas rov qab tso khiav, xav zoj tias tsis tau na, tam sim no yuav pab tau kuv yog kuv rab phom xwb. Muab yawg rab phom ntim kiag ntag, thau hlo lub ploj taub tshuaj los yeem kiag ib plav hliv kiag rau. Yawg xav zoj tias tsis tau luag lawm ces cuab tshuaj me ntsis lauj. Yawg yeem kiag ib qho me me ntxiv kiag rau thiab, hliv kiag rau hauv, kauv kiag lub txhib xyoob niam nkaus rau, tso plhuav tus tswm choj rau, tswm peb teg ti nkaus hauv, hliv kiag tus tswm choj los, yawg thau hlo ib lub ploj taub suab los yuav luag qhib xwb, yawg xav zoj tias ub, kuv yuav rau laj kaum los yuav rau suab lauj no ntag. Yawg ob peb siab lawm ntag. Yawg xav zoj tias ab, nim no muaj ib co hau mos txwv yim teg txiav, cov hau mos txwv yim teg muab txiav peb yam peb yam nyob hauv thiab, hauv ib lub ploj taub thiab. Muaj ib co txhuam muab nchuav ua ib tug kheej kheej li luaj tus npaum li, muab txiav tej yam tej yam tso hauv thiab. Npab tso plhuav ib nkawg uas hau mos txwv yim teg txiav rau. Yawg xav zoj hais tias yawg twb cuab tshuaj lawm, yog tso ib yam xwb tsam tua tsis raug, tso ob yam tsam nrom dhau lawm. Txiav txim siab tso ib yam txhuam, yawg muab lub, yawg rov qab ncho tho los poob nthav ob yam txhuam los, yuav tso ob yam, ob yam txhuam ntawd haj yam hnyav, ntshe yuav nrom dhau lawm tsam teb rab phom tawg tag mas ntshe haj yam thiab. Ho yuav tso ib yam xwb tsam tsis raug. Ob peb siab thaum ntawd ces yawg ntshai dhau ces yim dim ntsos ntawd, yawg yim ces si lawm hauv ceg ris no ntag. Ntshai tas ib sim neej ces tshee ntseeg nkaus lawm ntag. Ua ib siab txhob ntim cov laj kauv no tso plhuav, muab kaw tshuaj rau tso plhuav hauv, ntsia nthos lub ploj taub suab coj los hle tsuag tsuag npiv tsuag tsuag tawm plaws, ncho tho ntawm xib teg, cuab suab me ntsis thiab seb ntshai dhau lawm, hliv kiag ntau tsawv lawm ntag, tso plhuav rau rab phom, kauv tsuag tsuag lub txhib xyoob, niam nkaus rau tso plhuav tus tswm choj, ntaus tsuag tsuag peb plaub teg xwb ti nkaus hliv kiag tus tswm choj los. Cev loo tes xuas kiag lub hwj uas ntim kej thau loo los, npiv tsuag tsuag npiv tsuag tsuag, muab kiag rab phom swb kiag, swb kiag thi thaub kiag rab phom, xauj kiag tshuaj dub vog ntawm lub hauv meej lawm ntag. Npiv tsuag tsuag npiv tsuag tsuag lub uas nim no hwj uas ntim kej ntawd, tib nchos lawm ob lub kej rau ntawm xib teg, muab kiag lub hau kaw tsuag tsuag kaw tsuag tsuag, twb tsis tau muab lub txwm tso hauv hnab, ob lub kej twb poob rau hauv av lawm. Ntsia kiag hauv av nplooj qhuav ntau li ntau tsis pom. Ob, ntshai dhau lawm, tshee dhau lawm, ces kej twb poob tas lawm. Rov qab npiv tsuag tsuag npiv tsuag tsuag, ncho tho lawm ib lub rau ntawm xib teg laib lawm ntag. Ces rov qab muab npiv tsuag tsuag npiv tsuag tsuag, pov rhees hauv hnab, muab kiag lub kej ntawd coj los loj kiag rau ntawm yav kav phom, tshee lub hnab tshee lub hnab poob nthav dawb liaj rau hauv thiab. Ntsia kiag hauv tsis pom dab tsi, nplooj qhuav ntau li ntau, tseem yuav mus nrhiav ob tsam nyuaj. Xuas tsuag tsuag lub plho taub kej, xuas tsuag tsuag xuas tsuag tsuag tsis pom. Ntshai tas ib sim neej xuas tsis laib lub plho taub kej li thiab. Ntshe ua poob lawm, xam ncig lees ntawm qhov ntawd tsis pom thiab. Rov qab xuas tsuag tsuag xuas tsuag na, muab xuas es muab nws xyeeb rau puag nram ces kaus lawm, xuas laib kiag puag nrad, thau loo rov qab los ncho kiag lawm peb lub rau ntawm xib teg, kaw zuag kaw zuag rau, muab kiag lawm ib lub coj los nias nkaus rau yav kav phom, muab kiag ob lub nchuav kiag pov tseg xwb, tsis tas muab ntim hauv li lawm. Muab kiag ib lub niam kiag rau yav rab phom ces ua siab npo pa kiag mas mas swb kiag rab phom los. Nim no kaw kiag rau swb kiag ob lub thi kiag rau, ntsia tus hluas nkauj pem tseem nyob pem ntag, tsis nti li ntag, sawv tib tug zoo nkauj pem xwb ntag. Yawg xav zoj yuav ua cas lauj, rov los rov qab, xav zoj li no ntag. Xaub hluav xaub hluav rov qab ntawm no, xaub hluav xaub hluav ceev nrooj ceev nrooj los txaij nkaus txoj qub ke ntawm no ces yawg tuaj phov ntwj rau ntawd lauj, txoj kev nce toj yem yooj tuaj mus los mus ntag ces tuaj phov ntwj los mus ntawd lauj. Tuaj phov ntwj los mus dhau txog ntua ntawm qhov uas puag ta yawg pom tus hluas nkauj sawv ntawd, dhau plaws tom ntej xwb cas muaj ib tauv niag hav kua txob ntsuab thiab xyaw xyaw nplooj ntse fab fab pem qaum kev cas cia li a no hu qa kiag ib suab, kiag ntawm tauv niag nplooj ntse uas thiab xyaw xyaw cov nyuag uas nim no hav kua txob ntsuab ntawd ntag, hu qa kiag ntawd ntag, yog kiag neeg hu qa ntag, yeej mloog yeej hnov kawg tseeb tseeb yeej a no ntawd hu qa li yus hnov ntag, yuav ntiam qaub ncaug ntag, hu kiag ntawm qhov ntawd xwb, yog ntxhov ntxhov xwb, yog tsis ntxhov yeej pom li ntag. Yog ces ntshai tag kev li ntawd lauj. Thaum ntawd ces tsis quaj los kua muag txias txev, lub suab quaj ces nto plaws nto plaws nto plaws nto plaws ntawm caj pas lawm ntag. Tam sim ntawd kiag ces hmoov muaj thiab, yog tus khub uas hu ua Nchaiv Kos no twb tuaj txog tim npoo roob uas lub roob loj ntawd sab tid, tua tib phom no phoo no ze ze tid ntag, paj mas li 100 tawm mev tid xwb na, tab sis yog fab fab, cia li qw kiag tam sim ntag lauj, yog ces qw kiag tam sim quaj kiag tam sim ntag ces pab lawm, pab lawm no ces yawg quaj nce toj los mus ntag lauj. Ces yawg tus phooj ywg uas Nchaiv Kos no yeej hnov, tiam sis mas yawg tsis teb li thiab ntag. Yawg ho dhau txoj kev los mus rau nrad lawm, rau puag nram tw roob, yawg los tua nas nram ib phom nrad ces Nyiaj Zeb nim no quaj qw nce toj los mus ces yawg mam li nce toj nrad los mus txais kev pem no thiab ces yawg nce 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 nram no los txais kev lawm pem ces nyob pem sawv pem tos. Nyiaj Zeb mas quaj qw nce toj nram no mus ces tsis muaj zog li, quaj tim quaj qw tim qw ces pab lawm, pab lawm, pab lawm no ces tsis paub hais lawm. Nce toj qees nrad los txoj kev nce nce toj thiab, txoj kev los tsis yog kev do do thiab, kev fab tsawv mas neeg yog hav zoov txiav hniav riam puav, yeej yog txoj kev ntag tab sis mas tsuas yog txiav hniav riam puav ib xyoo tuaj zeeg neeg mus ib ob lwm xwb. Ces yawg quaj raws txoj kev ntawd los mus pab lawm, pab lawm, quaj nce toj quaj los no, yawg ntsia kiag pem hauv ntej no cas yawg tus khub es Nchaiv Kos ntawd sawv pem hauv ntej pem, yawg pom dheev Nchaiv Kos ces yawg xav zoj hais tias tsam yog tus poj ntxoog thiab no lauj. Ces yawg ntshai kiag ces nres nkaus ntawd ces yawg ces ntshai tas ib sim neej li lauj. Cas tseem nyob pem lawm thiab lauj no thiab lauj mas no na. Ces yawg nres nkaus ces yawg xav zoj tias yuav mus qhov twg no ces tuag li lauj. Tam sim ntawd kiag Nchaiv Kos tias mob niag qau los cas nws yuav mus qw ua luaj no ntag. Yawg cia li quaj la tam sim ces vau hlo ntawd ces Nchaiv Kos mam li nqis loo pem no los ua niag qau dab tsi li ko na, dab os pab os, dab os, dab os. Nchaiv Kos mam li nqis loo pem los txog ntua, dab dab niag qau dab tsi, mob niag qau yuav mus qw ua hav vau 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 puag hauv tuaj. Dab tiag tiag os. Nchaiv Kos saib cas ntshai dhau lawm, ua ntshe yuav yog tiag lauj. Nchaiv Kos tias puas muaj tiag no, tiag tiag li os. Kuv ces ib ce tuag tag li os, quav ces los ris tag nim no, Zis ces dim ob pag zis no ntshai tas ib sim neej li os. Ntshai ko yuav ua li cas, dab, dab caum kuv los nyob qhov twg nyob qhov twg, nrad nrad. Tsis ntshai tsis ntshai tsis ntshai, maj mam ua ntej kuv lawm koj qab no, wb ob leeg lawm tsis ntshai. Ces thaum ntawd niag dab ho tsis caum lawm thiab os ces Nyiaj Zeb maj mam ua ntej, tus qaug zuj zis qaug zuj zis ntshe quaj tsis quaj li, ntshai kom twb lawv qab los yog yeej quaj yog tas zaj tas zog. Los mus ntag ntshai kom tias koj ntsuag quaj mas ntshai dhau los, ntshai dhau los. Ces nkawd ntshai kom thiab nkawd maj mam los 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 txog ntua pem chaw, tshuav ob tug khub tseem tsis tau los. Cub tshau txias to ob tug khub tsis tau los, nkawd yog ob tug xub los txog. Txog ntua ntawd Nyiaj Zeb cia li tsa taw hlo ntawm lav, yog ces ntsej muag ces ua ntsej muag thim xem tag, ntsej muag di ncauj dawb lias, ua luag tej laus hais cuag raug dab tiag tiag li ntawd lauj. Ntshai kom ntsia kiag Nyiaj Zeb xwb ntshai kom ntshai kiag lawm, ntshai kom mam li no ib nyuam pliag zoj ntshai kom mam li rov qab noog dua Nyiaj Zeb tias puas muaj tiag mas koj lam hais los. Nyiaj Zeb tias muaj tiag tiag os yawg, cas koj tseem yuav tsis ntseeg kuv thiab os. Ntseeg los mas tab sis ua cas koj yuav mus ntshai ua luaj, piav rau kuv seb. Tsis tau luag piav, tsis piav li na, nyob twj ywm os, tsis piav li os. No xwb ntag, tsis tu nra, tsis tu peb tej nra. Ces ntshai kom tias tsis ntshai, peb twb plaub leeg tias wb ua mov tso. Nim no rauv taws koj nyob koj ntshai dhau lawm ces koj pw ntawm koj, kuv rauv taws tso. Kuv ua mov tso tos nkawd, ua mov ua zaub tso tos nkawd los ces nim no peb noj mov tso peb mam mus tsev, ua li cas los tseem ntxov npaum no ces yeej yuav mus txog tsev xwb. Ces ntshai kom rauv taws tsuag tsuag tag nrho, ntshai kom nkaus hlo ob lub lauj kaub yuav mus nqa dej ntawm lawv rau tom uas tus kwj deg, lub tsev ntawd tom kwj deg mas deb paj mas li 20 los 30 mev tod thiab. Ntshai kom sawv tsees yuav mus nqa dej tod xwb. Nyiaj Zeb ces quaj lam txhob mus, nyob twj ywm ntawm koj, nkawd los tso, kuv ntshai dhau lawm es nyob zov kuv os. No thiab ntag. Twb los txog chaw lawm koj ua siab tawv tawv es kuv nqa dej los ua mov zov koj no. Tsis os, tsis mus li os, tsis mus li os, kuv ntshai dhau lawm. No li ntag lauj, Nyiaj Zeb ces quaj luag lawm thov lauj. Ntshai kom tias ntshe muaj tseeb tiag. Ntshai kom nyob nyob ib nyuam pliag ntshai kom xav tau es kom tias, yog li koj maj mam sawv los tso, tseem yuav tos nkawd los ces ntev na, ces koj mam sawv los tso wb ob leeg mus tom dej, kuv nqa dej tso, wb ob leeg mus kom koj tsis tau luag nyob lawm. Ua li os, ces sawv tsees ces nkawd ob leeg mus. Maj mam mus maj mam mus ces ntshai kom thiaj mus ce kiag tau ob lauj kaub dej nqa kiag los, txawb kiag lub lauj kaub loj rau hauv ntag, ua kiag ib lauj kaub mov puv nkaus, muab ncu kiag rau. Ntshai kom txiav laib rau tus ntsuag Vam Leeb thiab tua laib ob tug nas. Nyiaj Zeb tua tau ib tug lau ho huam, ces ntshai kom muab kiag ob tug Vam Leeb coj los tev kiag. Nyiaj Zeb, seb noj nas noj ho huam, ib tug ho huam nyob hauv kuv hnab hauv. Lam dob ces dob niag ho huam yog li, nas tsis ho hlab ces muab ho huam dob qhuav xwb tso. Ntshai kom thiaj muab ho huam dob qhuav tsuag tsuag tag nrho, muab ho huam plov plhov tsuag tsuag tag nrho. Peb, wb mam mus tom hav dej kuv phais ho huam tso. Mam rov qab mus tom hav dej, ntshai kom phais kiag ho huam tag nrho, rov los txog ntua ces muab ho huam txhoov tsuag tsuag haus. Nyiaj Zeb pw nraum nqaj ntawd ntag na, ces txhoov tsuag tsuag hau rau hauv ces muab Vam Leeb hau rau hauv, lauj kaub npau dua dam ces ob yawg los lawm ntag. Nyiaj thiab nim no, Nyiaj thiab uas nim no yawg Tshua thiab Nyiaj nkawd los ntag. Nim no nkawd los tshwm plaws, Nyiaj Zeb quaj luag lawm rau Tshua thiab Nyiaj nkawd, Ob yawg, kuv ces ntshai dhau heev los quaj luag lawm. Ua cas na? Ntshai dhau heev, dab caum kuv. Puas muaj tiag mas? Muaj tiag. Kuv, yog ua li cas rau li cas, tsis piav li os cov yawg, tsis piav li, kav tsij noj mov xwb, tsis piav rau nej li na, tsis piav li lawm. Nchaiv Kos tias yog muaj tiag txhob piav lawm. Nchaiv Kos yog ib tug neeg uas nrab neeg lawm na, 40 tawm xyoo ces Nchaiv Kos tias yog muaj tiag tsis txhob piav lawm. No yuav li ntawd xwb, txhob nruas txog lawm. Ces rau mov tsuag los txog ces nim no Nyiaj Zeb tias, Tub nrab, tub nrab es tos nqaij siav ces peb noj ces yuav mus. Ces nyias tu nyias lub nra tsuag tsuag ntag lauj, tu tsuag tsuag nra ntag ces lawv nim no tu kiag hlais nra, lawv rau kiag mov noj. Lawv noj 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 mov txog tog xwb cas zoo li nim no ua li uas liab txham no pem lawv txoj ncauj ke uas yuav mus tsev ntag lauj. Ua kiag ncaj ncaj pem txoj ncauj ke uas yuav mus tsev. Dhau plaws ntawm lawv lub hav tshawb ntawd rau pem no muaj ib tauv xyoob hmab, dhau plaws rau pem muaj ib koog ntoo. Ua kiag ncaj ncaj pem koog ntoo. Nim no Nchaiv Kos tias, Ua, zoo nkaus liab nthe nthe sib nthe pem tuaj. Ces nim no Nyiaj Zeb tias, Kav liam os cov yawg, xyov yog niam dab tsi os, dab tsi tub nrab zog, dab tsi nyob twj ywm os. Ua zoo li uas nim no liab sib nthe ntag, ua a a a no. Ua kiag pem ncauj ke. Nchaiv Kos tias, Txawm li cas los kav liam. Lawv npaj no ces hnov ua pem tuaj lawm ces npaj no ces lawv ntshai tas tus li ntag lauj. Tsis yog hais tias Nyiaj Zeb ntshai xwb mas no lawv ntshai tas tus li ntag. Koj ntsia ntsia kuv, kuv ntsia ntsia koj lawm ntag lauj. No ces tsis paub hais li lauj. Cov ces lawv plaub yawg, lawv peb yawg ces hauj sim thiab ho. Nyiaj Zeb ces tsis paub hais li, los noj mov ces hais tsis tau nqaij noj li. Tshee tsis tshee li mas lam noj mov mas, noj mov tsis tsheej mov li mas tshee tsis tshee li. Npaum nkaus tus neeg uas dab neeb ho lawm xwb ntag. Tswj lub cev tus tu los yeej tshee, tswj lub siab tus tu los yeej tshee. Noj mov tsuag tsuag tag nrho xwb ntag ces nkaus hlo phom nkaus hlo nra, muab lauj kaub nog kiag ev kiag nkaus hlo phom nkaus hlo nra ces xuas kab kiag nce hlo los mus ntag lauj. Nce hlo los mus ntag ces lawv los no ces Nchaiv Kos ua ntej, Nyiaj Zeb hlawv Nchaiv Kos qab, niag tub Nyiaj hlawv Nyiaj Zeb qab, Tshua ntawd ua qab puag nram tw. Los txog ntua pem qhov ua a a no ces tib tug me nyuam ntxhais hluas nkauj li yog hais nyob pem kev ntag lauj. Sawv ntsug pem kev, nyob kiag ib tug ntoo tab sis mas nim no tig xub ntiag rau puag pem lawm. Ho nyob kiag pem nim no txoj kev kiag tus ntoo sawv kiag ntawm ib sab lawm, txog no lawv ntsia pom kiag ntag. Tsis pom tag tus neeg tiam sis mas pom kiag ib sab tus neeg kiag ntag. Yog kiag lawm ntag, ntsia ces yeej nruab hnub nrig ces hnav daim tiab ntsuab ntsuab ho tus taw tiab dawb dawb li yawg hais ho hnav lub tsho dawb dawb ho ib kiag tus ntoo tig ntsej muag nce toj puag pem lawm. Ho, lawv los ze zus ze zus ze zus ntawd lawm, tshuav paj mas li 20 daj lawm xwb ntag. Ces lawv tsis kam los lawm ntag, ntshai kom nres kiag lawm. Tos nres ib teg tso cov yawg, nres kiag ib teg ntag ces, thaum no ntshai kom nres kiag ib teg ces ntshai kom txawm teb hu kiag, hu kiag niam txiv poj yawm txwv txoob ib tug nyuj dab kom los ua yaij ua luag, pov lawm, tshem tus dab txeej dab qus no tsis pub thaiv lawv kab lawv kev mas, lawv los txog vaj txog tsev, tuaj yeem ib tug nyuj kub nto ntuj xwb Suav teb rau poj koob yawm txwv ntag. Ces fiv kiag ntshai kom, fiv kiag ntshai kom yawg ntag, ib tug nyuj ntag, fiv kiag tag nrho tib pliag xwb ntag, nws yeej tseem nyob nws pem thiab. Ces ntshai kom txawm hais kiag rau los yog yawg tias na, kuv fiv ib tug nyuj dab kuv yawg lawm, nej ua nim no fiv ua nej, nim no pog nej yawg na ib leeg ib tsum mov thiab, fiv nyiaj fiv nyiaj. Ces lawv peb yawg hluas lawv thiaj li fiv kiag niam txiv poj yawm ib leeg ib tsum mov tias, pab tshem tus dab txeej dab qus, lawv los txog vaj txog tsev ua yaij ua luag, txog vaj txog tsev tuaj yeem nyiaj txiag xyab ntawv, tug txiv lau qaib qua qaws ua ib tsum nqaij hno rau niam txiv poj yawm noj. Mas thov ua yaij ua luag los pov hwm pov cuam tshem tus dab txeej dab qus no. Ces lawv nyias hu nyias tag nrho thiab ces lawv tig loo mus ntsia pawv tsis pom niag me nyuam ntxhais sawv pem ntag. Ces lawv thiaj li nam qees nam qees los, los txog ntua ntawm qhov chaw uas pom tus me nyuam ntxhais sawv ntawd ces lawv ib ce ces tuag tas lawm, tsis paub hais lawm, lawv ces ntshai tas ib sim neej li ces lawv cia li ua ib siab los ces no na mas no kuv tham ua zaj sab sij huam no los mus xaus li no. Tom ntej no muaj sij hawm mam li rov qab los tham dua. Ib tsoom mloog tsoom saib sawv daws ua tsaug nej lub sij hawm uas los saib kuv cov sab sij huam thiab cov dab neeg no. Muaj caij nyoog mam sib ntsib dua.